sienx Ziouv Yesu duqv bieqc hitv kuonx dorngx. Haiz kuv fienx oix zuqc sienx, maiv dungx ngaih nzauh heix zaaic bieqc tin-dorngh orn-lorqc dorngx. Yiem baamh gen maaih kouv naanc, maaih sin hnyouv lingh wuonh kouv. Mbuo nyei hnyouv gengh ngorc, oix mingh tin-dorngh guoqv. Yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouh. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei lamh, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc jangx, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh jaax, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh ninh faaux Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouh. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamh zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, njongc nqoi hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maiv gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouh sienx wuonv Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx Ziouv muangx haiz nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh guaix yienc nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonv maiv dungx tuix bouh. Tin-Hungh nyei bou zoux jiu-baang nyei gong yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 24 yiemc mingh taux 29 yiemc. Se gorngv mbuo dorh Ging-Sou wuov deix oc, mbuo koi mbuo nyei zeiv nyei Ging-Sou daaih mangc jienv duqv nyei. Fai gorngv mbuo koi mbuo jaa-sic daaih maaih mienh nyei nzaangc mangc duqv nyei. Mv baac se gorngv oc mbuo qiemx zuqc mangc janx-nzaangc nor, yiem jienv gu'nguaaic fangx linh wuov deix duqv mi'aqv hnangv nor. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic weic zuqc yie duqv weic meih mbuo siouc kouv. Giduc weic ninh nyei sin dongh jiu-baang siouc kouv. Ninh nyei sin siouc kouv se weic tengx Giduc siouc nyei kouv dunh yunh nzengc. Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou, bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo. Yie zoux nyei gong se oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Naaiv doz se zinh ndaangc maanc gouv maanc doic Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yangh, mv baac ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih bun ninh nyei mienh hiuv. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx janx hiuv. Naaiv maiv gaengh ndiangx yangh nyei sic. Dongh naaiv aqv, Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz, se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie mbuo ziouc zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh, njaaux mienh weic bun dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Weic naaiv yie zoux gong kouv, longc nzengc Giduc bun nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv. Naaiv Baulo gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo oix mangc muonc, mbuo juangc jienv porv Ging-Sou oc, mangc muonc deix Ging-Sou hnangv nor. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo maaih orn-lorqc yiem meih. Baulo ninh maaih orn-lorqc weic zuqc ninh duqv zieqv duqv gorngv Ko^lo^si jiu-baang, weic Ko^lo^si jiu-baang ninh wuonx jienv loh. Mv baac ninh gorngv ninh maaih orn-lorqc haic, bun cing gorngv ninh nyei orn-lorqc naaic se mv zeiz yiem sic, mv baac ninh orn-lorqc se yiem Ziouv. Yaac weic Ziouv ninh siouc kouv, ninh yaac maaih orn-lorqc, Zaangc Diex. Ziouv aac, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex norm deic-bung sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gengh zuqc siouc kouv, zuqc hungh jaa hoic, zuqc laangz zong mienh hoic, zuqc ganh nyei muoz-doic cien-ceqv hoic, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Tov Singx Lingh beu jienv naaiv nyungc mienh, yaac bun ninh mbuo maiv dungx tuix bouc, daaux nzuonx jaa sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc yie nyei nzuih, Zaangc Diex, dorh meih nyei waac daaih porv mengh bun meih nyei mienh muangx, Zaangc Diex, bun yie porv nyei mv piatv yaac mv pien Ging-Sou nyei zien eix leiz, bun maaih normh nyei mienh baeng ninh mbuo normh daaih muangx, bun Singx Lingh dorh ninh mbuo normh haiz nyei bieqc taux ninh mbuo hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx, bun ninh mbuo maaih hnyouv mbenc jienv zipv Ziouv nyei waac, bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, liuz ginv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv taux oc, zoux Tin-Hungh nyei gong. Gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei gong oc, yiem norm hoc-dauh nor, Baulo naaic ninh fiev taux buonv buonv sou, lengc jeiv yiem Ko^lo^si mv buonv sou, gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei gong naaic gengh benx norm jienv haic nyei hoc-dauh bun taux Baulo. Weic zuqc hnyouv Baulo ninh duqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong-zoh, yaac zoux jiu-baang nyei gong. Weic naaiv oc, jiu-baang ninh gorngv weic haaix nyungc oc? Weic zuqc jiu-baang nyei jauv oc, jiu-baang nyei sic guaax Baulo nyei hnyouv camv nyei, ninh cingx fiev mv zeiv fienx mingh bun taux ninh mbuo. Taux ninh aav lamh nzuonx seix nyei ziangh hoc, ninh yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Baulo ninh mbuox Ti^mo^tai, ninh gorngv, Yie laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, dongh ceix qaqv bun wuov dauh, weic zuqc ninh funx yie ziepc zuoqv nyei, ziouc paaiv yie zoux ninh nyei gong. Baulo naaic buonv buonv sou ninh gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv zinh ndaangc yie ki zoux doqc gorngv doqc ninh, Tin-Hungh korv-lienh yie weic zuqc wuov zanc yie maiv gaengh sienx Giduc, yie ganh zoux nyei yie yaac maiv hiuv. Yiem 1 Ti^mo^tai Sou 1 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc, ninh gorngv cing oc, ninh gorngv zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, ninh zoux hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac gengh laengz zingh haic Tin-Hungh paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Baulo duqv Tin-Hungh heuc ninh zoux kuv fienx nyei gong. Ninh nyei gong oc, ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh, ninh gorngv, Yie zunh kuv fienx mv baac maiv zeiz bun yie maaih gorn-baengx bungx waac-maux. Yie feix nyungc zungv oix zuqc zunh kuv fienx. Se gorngv yie maiv zunh nor, yie zungv oix zuqc kouv aqv. Mbuo buatc taux yiem 1 Ko^lin^to Sou 9 zaang 16 yiemc ninh gorngv, ninh nyei maengc naaic, se gorngv ninh daaih yietc nyungc mouz deic yiem ninh maengc naaic, douc kuv fienx, zunh kuv fienx mbuox mienh. Baulo gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv ninh zoux gong oc, paaiv ninh douc kuv fienx, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hatc maaz. Naaiv mbuo buatc mienh cai taux ninh hatc maaz nyei, cai taux Tin-Hungh ginv ninh, Tin-Hungh paaiv ninh daaih, liuz ninh fiev bun ninh mbuo, bun cing ninh gorngv biux mengh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong, Tin-Hungh paaiv ninh daaih douc kuv fienx. Biux mengh gorngv Tin-Hungh mv daan gorngv ninh gorngv nyei naaic maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz. Biux mengh gorngv Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo bieqc Ko^lin^to Zingh daaih. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo njaaux ziex nyungc jaav nyei daaih hoic jiu-baang mienh. Liuz Baulo ninh oix biux mengh gorngv ninh gorngv caux ninh zoux nyei naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mv daan hnangv, ninh gorngv ei Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei. Ninh maaih Tin-Hungh hatc maaz gorngv hnangv nor zoux hnangv nor mbuox ninh mbuo. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang. Ninh zoux gong-zoh. Mbuo buatc taux camv nyei yiem naaiv naaic, Baulo naaic ninh mv gorngv jiex nzunc gorngv taux gorngv ninh zoux fin-saeng oc. Ninh zanc-zanc gorngv, Yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou, mv baac benx aiv jiex nyei bou, bun taux jiu-baang oc, tengx jiu-baang. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou, ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou, yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 24 yiemc mingh taux 29 yiemc, gorngv taux oc, Tin-Hungh nyei bou zoux Tin-Hungh nyei gong weic jiu-baang oc. Mbuo buatc taux yaac gorngv taux maaih hietc nyungc juoqc setv fai gorngv ninh gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei gong nyei juoqc setv naaic hietc nyungc. Ninh gorngv taux ninh maaih hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh gorngv taux ninh siouc kouv weic Tin-Hungh nyei gong. Ninh gorngv taux Tin-Hungh paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Liuz ninh njaaux dongh zinh ndaangc mv gaengh mbiaangx yangh, ih zanc mbiaangx yangh daaih nyei kuv fienx. Ninh zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Ninh nyei mouz deic zoux Tin-Hungh nyei gong naaic haaix nyungc, liuz ninh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic haaix nyungc bun qaqv ninh daaih, haaix dauh bun qaqv ninh daaih zoux. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc taux hietc nyungc dongh naaiv oc. Hnangv nor da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux ninh maaih hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 24 yiemc, jiez gorn wuov deix i jiex joux waac ninh gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic. Ih zanc yie orn-lorqc haic. Ninh gorngv zoux Tin-Hungh nyei gong se mv zeiz hungh hec oc. Mv baac mv horpc zuqc benx hoic, mv horpc zuqc benx aqc nyei, mv horpc zuqc benx hniev, mv horpc zuqc benx ngatv, benx nimc mbuo nyei orn-lorqc wuov nyungc eix leiz aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic, ih zanc yie orn-lorqc haic. Ninh zueiz jienv loh, ninh yiem jienv loh weic kuv fienx. Mv baac ninh gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic. Bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaiv, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei gong naaic aqc duqv zoux nyei. Yiem ziex norm guoqv naaic mbuo buatc maaih mienh zoux Tin-Hungh gong zuqc wuonx jienv loh. Mv baac oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic mv zeiz horpc zuqc benx burden oc. Mv zeiz gorngv benx kouv gorx bun mbuo, hiev gorx bun mbuo, ngatv jienv mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Baulo gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic. Jangx jienv oc, hnangv yie gorngv nor, ninh yiem jienv loh. Yiem jienv loh mv baac ninh haih hnangv nor gorngv weic zuqc hnyouv ninh orn-lorqc naaic mv zeiz yiem ninh buangh zuqc nyei sic. Yiem jienv loh naaic maaih aqc duqv bun maaih orn-lorqc nyei oc. Mv baac ninh nyei orn-lorqc naaic yiem Yesu Giduc. Zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, orn-lorqc nyei hnyouv, a'hneiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv yiem jiu-baang mbuo gorngv taux gorngv maaih mienh camv nyei, maaih deix ninh gorngv, O, mingh norm dorngx nor mbuo goiv bun deix gong mienh zoux nor, daaih baav ninh mbuo mingh jiu-baang mv bei orqc. Mv baac zien sic naaic mv zeiz orqc. Mbuo buatc mienh haih zoux, sortv mienh mv haih zoux nyei gong mbuo bun heuc mienh zoux nor, gengh benx hniev nyei aqc bun ninh mbuo mi'aqv. Mv baac buatc ninh mbuo haih zoux naaic, ninh mbuo gunv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mouz nyungc mienh dangh mbuo buatc taux ninh zoux haaix nyungc gong orqc, mouz laanh mienh maaih nyungc mbuo haih zoux weic Tin-Hungh nyei. Maaih camv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh aqv, ninh mbuo mv a'hneiv zoux. Ninh mbuo mv a'hneiv zoux orqc. Mv gunv zoux haaix nyungc mv baac ninh mbuo mv a'hneiv. Ninh mbuo mv maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo zoux nyei. Mv maaih orn-lorqc zoux. Ninh mbuo zoux nyei mv baac ninh mbuo ndortv orn-lorqc nyei hnyouv orqc, yiem ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux naaic yietc nyungc jienv nyei, mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih qangx zoux Ziouv nyei gong nyei mienh. Mv gunv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc, fai gorngv Tin-Hungh maaih haaix nyungc zingh nyeic bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mv gunv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx orqc zoux nyei gong, mv dungx zoux weic hnangv yie gorngv nor, naaic mv maaih mienh zoux yie cingx daaih zoux. Yie mv jiex eix mienh heuc zoux cingx daaih zoux. Yie zoux lorqc mv baac yie mv buangv hnyouv yaac aax, mv buangv eix yaac aax zoux. Fai gorngv, yie zoux naaic zoux douh duqv nyungc, duqv mengh fai orqc, duqv mienh taaih fai duqv nyungc, fai weic nyungc. Mbuo jangx duqv nyei fai orqc? Yiem loz-ngaengc waac, maaih laanh douc waac mienh orqc, ninh mbuo heuc Yonaa orqc. Yonaa mbuo buatc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, heuc ninh mingh Ni^naa^we Zingh, mingh wuov mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc jangx jienv orqc, Ni^naa^we caux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo benx win-wangv. Liuz nor wuov nzunc hnoi ninh hnangv naaiv zoux orqc, ninh mv mingh. Tin-Hungh paaiv ninh mingh zunh kuv fienx mv baac ninh mv mingh. Ninh zoux hnyouv ninh biaux. Ninh biaux mingh orqc, biaux jienv mingh bieqc nzangv mingh buangh zuqc domh sic. Liuz buangh zuqc domh sic ninh mbuo zaah cuotv daaih orqc, weic ninh se buangh zuqc domh sic, ninh mbuo zoi ninh njiec wuov koiv mingh. Mbiauz daaih, Tin-Hungh bun mbiauz daaih njoux ninh. Yiem jienv mbiauz ga'sie ninh se jangx duqv gorngv, Ziouv aac, hnangv nor yie mingh nyei. Sorng meih bun yie cuotv naaiv ga'sie yie mingh aqv. Mingh taux wuov ninh hnangv nor ninh buangv hnyouv buangv eix nyei douc kuv fienx nyei fai? Mingh taux ninh mv buangv hnyouv buangv eix orqc. Mingh taux Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv liuz ninh gorngv, Yie hnangv nor gorngv liuz, ninh mbuo oix sienx sienx baac, mv sienx nor sueih binc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz aqv. Ninh hnangv nor gorngv liuz hnangv, youc ziangh norm zingh nyei mienh hungh haiz taux kuv fienx liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh qiex jiez horc nqemh Tin-Hungh njoux ninh mbuo, njoux ninh mbuo nyei win-wangv. Ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo benx win-wangv orqc, ninh mingh douc kuv fienx liuz, ih jaax hnoi orqc, ninh mbuo fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo corc nzorng taux ninh nyei. Camv nyei ninh mbuo mv oix gorngv taux ninh, mbuo mv haiz jiex ninh mbuo nyei fingx mienh nongc ninh nyei mbuox orqc. Nongc ninh mbuox heuc ninh mbuo fu'jueiv zoux ninh mbuox orqc, weic zuqc ninh mingh ninh win-wangv, ninh hiuv duqv ninh mbuo fingx hnangv nor gorngv ninh nyei orqc. Weic naaiv mbuo jangx jienv, mbuo oix zuqc zuotc Yesu Giduc nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo, Yesu Giduc orqc, maaih hnyouv orqc, zoux Zaangc Diex paaiv nyei gong. Yiem taux ziepc nzaangc jaax ninh gorngv, Zaangc Diex, mv zeiz dongh yie nyei, mv baac dongh Ziouv zoux nyei. Se gorngv naaiv orqc, norm zaanv haih jiex duqv nor jiex nyei, mv baac yie hiuv duqv yie zuqc yiem ziepc nzaangc jaax ndaam baamh mienh nyei zuiz, mv baac yie ei Ziouv za'eix zoux, taux ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu orqc, mbuo buatc taux weic naaiv mbuo se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh maaih leiz gorngv mbuo zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh se gorngv mbuo maaih hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mienh heuc mbuo orqc, mienh paaiv mbuo fai mienh ginv mbuo, mbuo za'gengh maaih orn-lorqc nyei fai? Mienh heuc mbuo zoux naaic, mbuo gengh maaih orn-lorqc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei fai? Mv gunv haaix nyungc nyei baac, haaix nyungc zeiv orqc, mbuo maaih qangx an don yiem mbuo nyei buoqc zaangc dorngx orqc, mbuo gengh maaih orn-lorqc gauh njien-youh gauh an fai? Fai gorngv, aav, daaih mv maaih mienh an, mv haih fungc zoux, yie mv mingh, maiv mienh mingh, yie zuqc mingh nor se daaih an. Fai gorngv yie mangc mv duqv, yie haih maaih buonc an jienv bun mienh muangx doz, yie gengh maaih orn-lorqc gau. Weic zuqc naaic jienv gorngv nyungc-nyungc gong orqc, naaic jienv nyei bun taux Tin-Hungh. Yesu mienh mbuo zuqc maaih hnyouv, mbuo zuqc maaih orn-lorqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Haiz yie gorngv orqc, naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo, Baulo naaic ninh gengh maaih hnyouv yaac maaih orn-lorqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv gunv gorngv ninh nyei maengc buangh ziex nyungc. Sorng mbuo saauv taux Baulo buangh nyei sic nor gengh camv gormx fungc aqv orqc. Ninh gengh maaih orn-lorqc weic hnangv nor, weic ninh gorngv weic kuv fienx, weic Yesu Giduc. Mv zeiz gorngv weic sic dongh ninh buangh nyei. Mbuo ninh saauv taux ninh buangh nyei sic orqc, mienh hoic ninh nyei maengc mbu'ziex nzunc, ninh nyei nzangv mbienv mbu'ziex nzunc, zuqc mienh mborqv mbu'ziex nzunc, zuqc mienh nongc ga'naaiv zong ninh mbu'ziex nzunc, zuqc ndaamv muonz ndaamv seix biaux mbu'ziex nzunc, ziex nzunc ziex nzunc nyei. Mv baac ninh maaih orn-lorqc se yiem Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh ni, mbuo mv dungx bun mienh, mbuo yaac mv dungx bun sic, mbuo yaac mv dungx bun kuonx hnyouv nyei jauv nimc mbuo nyei orn-lorqc orqc, nimc mbuo nyei orn-lorqc, nimc mbuo nyei duqv jorm nyei hnyouv zoux Ziouv nyei gong orqc. Naaiv gorngv taux naaiv yie jangx zuqc yietc laanh mienh, ninh mbuo heuc Mose nor orqc. Mose yiem loz-ngaengc waac naaic, Ging-Sou ninh gorngv mv laanh mienh naaiv ninh gengh hnyouv suonc jiex wuov laanh mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, suonc jiex wuov laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux. Mv baac mbuo buatc orqc, 40 hnyangx yiem hungh dinc, 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang mangc saeng-kuv, 40 hnyangx dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv wuov deic-bung-huaang. Mv baac I^saa^laa^en Mienh gengh hnyouv ngaengc gorx zoux ninh, zoux ninh, zoux ziex nyungc nyauv gorx oix hoic gorx ninh. Liuz setv mueiz Tin-Hungh gorngv, caux la'bieiv hnangv orqc gorngv waac, ninh qiex jiez gorx bun wuom cuotv, ninh qiex jiez gorx ninh mborqv la'bieiv orqc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ninh hnangv nor zoux liuz ninh mv duqv bieqc dongh Tin-Hungh bun duqv bieqc nyei Kaa^naa^an Deic-Bung. Weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh piatv dongh norm dorngx orqc, ninh, mienh nimc zuqc ninh nyei orn-lorqc orqc. Mienh nimc zuqc ninh nyei orn-lorqc, nimc zuqc ninh nyei a'hneiv, nimc zuqc ninh nyei njien-youh. Yie gorngv kuinx mbuo jiu-baang mienh orqc, mbuo maaih qangx zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, mv dungx bun mienh, mv dungx bun mienv, mv dungx bun sic nimc mbuo nyei orn-lorqc nyei yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih njien-youh orn-lorqc nyei zoux Tin-Hungh gong. Da'nyeic nyungc, ninh siouc kouv weic Tin-Hungh nyei gong. Yiem wuov Ko^lo^si Sou da'1 zaang 24 yiemc gorngv, weic zuqc yie, ninh gorngv weic zuqc yie duqv, ninh gorngv weic zuqc yie duqv weic meih mbuo siouc kouv, Giduc weic ninh nyei sin, ninh gorngv dongh jiu-baang siouc kouv, yie nyei sin siouc kouv se weic tengx Giduc siouc nyei kouv dunh yunh nzengc. Zorqv mbuo doqc mienh nyei Ging-Sou nor, mbuo daaih mv mengh baeqc aqv. Naaiv naaic, mbuo gengh ndongc haaix zuqc qiemx zuqc porv mengh. Mv zeiz nor mbuo doqc naaiv nor, zorqv mbuo haih doqc Janx nyei nor, deix baav mbuo haih mengh, mv baac doqc mienh nyei Ging-Sou nor gengh mv haih mengh aqv. Baulo naaic ninh nyei orn-lorqc se mv zeiz bangc taux sic nyei jauv. Ninh maaih orn-lorqc yiem Yesu, yiem kuv fienx. Mv gunv gorngv ninh zuqc siouc kouv, wuonx jienv loh, ninh siouc kouv weic Ko^lo^si Zingh jiu-baang. Baulo nyei siouc kouv naaic ninh zuqc wuonx loh oc. Corc mbuo doqc Gong-Zoh Sou 28 zaang 16 yiemc taux 30 yiemc, ninh yiem jienv loh, yiem jienv loh oc, mv baac ninh maaih orn-lorqc weic zuqc ninh yiem jienv loh liuz ninh fiev deix fienx mingh bun taux ninh mbuo. Yiem zinh ndaangc nyei jiu-baang mienh oc, ninh mbuo gengh a'hneiv siouc kouv weic Ziouv. Corc mbuo doqc Gong-Zoh Sou da'hmz zaang 41 yiemc. Ih jaax hnoi nor mbuo gorngv yietv buangh zuqc naaiv deix siouc kouv nor mbuo gorngv tov Tin-Hungh mv dungx bun ninh mbuo siouc kouv. Mv baac yiem zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo gengh a'hneiv gorngv duqv siouc kouv weic Yesu Giduc. Ninh mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix gorngv siouc kouv, maaih buonc caux Yesu siouc kouv naaic, ninh mbuo a'hneiv gorngv fungc aqv oc. Hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang nor, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 29 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh, mv daan gorngv mbuo sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh, duqv njien-youh, duqv orn-lorqc, mv daan hnangv. Mv duqv duqv qangx mingh fu-sux Tin-Hungh, duqv qangx zoux Tin-Hungh gong hnangv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mv daan gorngv mbuo hnangv naaic, mv baac mbuo yaac oix zuqc maaih buonc siouc kouv weic Ziouv. Bide gorngv yiem da'yietv Bide Sou da'feix zaang 16 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc, gorngv weic duqv ndaam Giduc nyei mengh. Se gorngv mbuo siouc kouv weic sienx Yesu naaic, mbuo ndaam Tin-Hungh mengh. Bide gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh gorngv mbuo zuqc zuotc Giduc nyungc, ninh gorngv Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv, bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc siouc kouv. Se gorngv dunh yunh nyei Ziouv zungv zuqc siouc kouv, dunh yunh nyei Ziouv zungv maaih mienh ging-borqc, dunh yunh nyei Ziouv zungv maaih mienh gorngv hoic, gorngv hemx, gorngv ziex nyungc doix-dekc ninh, mbuo zuiz-mienh fungc mv maaih. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc mbenc jienv, mbuo zuqc mbungh jienv, zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh nyei gong. Baulo ninh mengh nyei mbuox Ti^mo^tai, ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu mienh oc, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 12 yiemc. Sienx longx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh, gan longx Tin-Hungh mienh zuqc mienh zoux doqc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo caux baamh gen mienh zoux fih hnangv nyei nor, ninh mbuo mv zuqc gorngv doqc mbuo, weic zuqc mbuo caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei. Mv baac weic zuqc mbuo mv caux ninh mbuo zoux fih hnangv oc, mbuo yiem baamh gen mv baac mbuo mv guei baamh gen liuz, wuov nzunc hnoi oc, ninh mbuo cingx daaih gorngv doqc. Ninh mbuo hnamv mengh baeqc zoux haaix nyungc zinh ndaangc meih caux yie zoux doic nduov longx, mv baac ih zanc meih mv caux yie zoux naaiv deix sic mi'aqv. O, weic zuqc meih sienx Tin-Hungh, meih benx siang-yungz jiex daaih. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc gorngv doqc meih aqv hnangv nor. Zoux haaix nyungc oc, maaih orn-lorqc yiem siouc kouv oc. Mbuo naaic zoux haaix nyungc maaih orn-lorqc yiem siouc kouv weic Ziouv oc. Yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, se mbuo mangc nor, zoqc zoqc maaih biaa nyungc. Maaih biaa nyungc njaaux taux mbuo gorngv zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo maaih zien orn-lorqc yiem siouc kouv weic Ziouv nyei ziangh hoc. Yie mv zeiz gorngv siouc kouv weic zuiz, mv baac siouc kouv weic Ziouv oc. Ging-Sou gorngv da'yietv nyungc oc, siouc kouv bun sienx Ziouv nyei mienh haih jaa nitv fatv Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo siouc kouv yiem mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh naaic, bun mbuo haih jaa nitv fatv Tin-Hungh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv mbuox Fi^lipv^poi Sou nyei mienh, Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'ziepc gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Siouc kouv bun ninh, siouc kouv yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo gauh bieqc hnyouv deix Yesu Giduc siouc kouv nyei jauv. Siouc kouv yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo gauh zieqv duqv deix Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo siouc kouv, mv deix biaa nyungc zoux haaix nyungc mbuo yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo siouc kouv naaic gorngv siouc kouv bun cing oc, sienx Yesu mienh benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc gorngv, Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh nzorng yie ndaangc. Se gorngv mbuo gan longx Ziouv, ziouc zuqc mienh ging-borqc hoic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc mienh ging-borqc hoic. Se gorngv mienh nzorng Ziouv yaac nzorng mbuo. Mbuo naaic se gorngv mbuo gengh zien gan Ziouv, gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, siouc kouv naaic bun cing gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh liuz, weic naaic mienh ging-borqc fai weic naaic mbuo zuqc siouc kouv, mbuo horpc zuqc orn-lorqc yiem naaic, mbuo horpc zuqc maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Da'faam oc, siouc kouv ih zanc bun haih duqv zingh nyeic yiem hoz nqaang. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 ninh gorngv, Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, siouc kouv jauv oc. Oix zuqc, ninh gorngv, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Ih zanc mbuo buangh zuqc nyei naaic, Yiem tin-dorngh nyei nza'hmien, yiem yietc liuz nyei dorngx naaic gengh benx faix-fiuv sic. Mbuo buangh jienv naaiv mbuo haiz benx hlo nyei sic. Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc gorngv, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Siouc kouv ih zanc bun mbuo haih duqv zingh nyeic yiem hoz nqaang. Da'feix nyuoqc, siouc kouv bun mienh haih nzuonx daaih sienx Yesu. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo buatc camv gorqv maaih mienh buangh zuqc kouv naanc liuz, bun dongh ga'nyiec nyei mienh buatc taux ninh mbuo liuz, bun ninh mbuo haih zieqv duqv, bun ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun sienx Tin-Hungh mienh jaa haih sienx wuonv. Mbuo mangc Yopv nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei orqc hnangv nor. Da'hmz nyuoqc, siouc kouv bun orqc, siouc kouv mv baac maaih orn-lorqc, zoux bun mienv Saadaan nyei hungh qiex jiez. Zorqv mbuo mangc Yopv nyei maengc mbuo yaac buatc, mbuo mangc orqc ziex kang nyei naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc Yopv nyei maengc, Yesu nyei maengc, Saadaan naaic ninh oix hoic mbuo. Mv baac hnangv Yopv nor, se gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh nor, bun Saadaan sekv mi'aqv. Saadaan gorngv ziex nyungc ging-borqc, ziex nyungc ging-borqc, ziex nyungc ging-borqc ninh, mv baac ninh sienx longx Tin-Hungh liuz, bun ninh sekv mi'aqv, bun ninh gorngv nyei mv zien mi'aqv. Saadaan ninh hnamv oix zoux hoic. Tin-Hungh longc mbuo yiem zuqc hoic nyei ziangh hoc bun longx nyei sic cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, yiem sic gu'nyuoz naaic mbuo buatc taux nyungc-nyungc sic naaic benx longx nyei bun taux mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem buangh zuqc kouv jiex nyei ziangh hoc, nzunc baav mbuo zungv haih zuqc daic, haih ndortv maengc nyei oc. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc cuotv dien haih ndortv mbuo nyei maengc nyei, bun mbuo se zieqv duqv maengc ndongc haaix jaaix, maengc ndongc haaix jienv. Mv zeiz nor mbuo mv zieqv duqv naaic. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc fai orqc, nzunc baav naaic se gorngv mbuo oix mangc taux lungh ndiev mienh buangh zuqc kouv naanc nor, oix zoux bun mbuo, se gorngv mbuo gorngv mbuo zaux mun mv haih yangh jauv nor, mbuo mangc dongh mienh mv maaih zaux nyungc. Mienh mangc mv maaih zaux nyungc, maaih dauh janx nor, yie mangc taux yie gorngv nyei zaux mun daaih mv haih yangh jauv, yietc hlaax nyieqc gengh kouv nyei niaa nor, hnangv nor hnamv taux. Mangc maaih dauh janx ninh gorngv ninh duqv 18 hnyangx hnangv mingh zoux gong, bouh nyei ga'naaiv wuov liuz, ga'naaiv ndortv zuqc ninh ga'sie nor, deix gaatv yietc zoux i nqanx mingh. Gaatv duqv i nqanx mingh orqc, liuz nor wuov nzunc hnoi yietc nqanx hnangv, ga'ndiev nqanx mv benx mi'aqv. Mv baac guaic nqanx orqc, dorh jienv ziex nyungc yaang nyei. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh auv daaih cuotv daaih dorh ninh. Buatc gengh kouv gorngv mv fungc aqv. Mv baac hnangv nor, mv baac ninh gorngv, mv baac ninh oix zuqc ziangh nyei. Naaiv naaic zorngv mbuo mangc taux naaic gengh se lungh ndiev mienh naaic maaih ziex nyungc siouc kouv nyei jauv. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei kouv naanc, yie mv zeiz gorngv mbuo buangh nyei naaic mv kouv lorqc, mv zeiz lorqc. Yietc laanh mienh buangh zuqc nyei naaic kouv nyei. Mv baac zorngv mbuo mangc lungh ndiev camv naaic gauh kouv jiex maaih nyei. Mv baac beiv taux tin-dorngh nor, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic benx faix-fiuv nyei sic weic mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Mbuo haih hnangv nor hnamv taux Baulo gorngv orqc, ninh gorngv ninh nyei sin siouc kouv weic tengx Giduc siouc kouv dunh yunh nzengc. So hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc mienh waac nor aqc duqv bieqc hnyouv nyei, mv baac naaiv naaic qiemx zuqc mbuo porv mengh ninh nyei zien eix leiz orqc. Mangc taux mengh nyei, Baulo nyei sin zuqc siouc kouv weic tengx Giduc nyei sin siouc kouv weic haaix nyungc? Weic tengx jiu-baang. Ninh gorngv eix leiz ninh zuqc kouv orqc weic jiu-baang. Eix leiz hnangv nor nyei. Weic naaiv sienx nyei mienh nzorng orqc, mbuo gorngv nzorng hoic ninh nyei sin orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh zoux nyei, ninh buangh nyei kouv naanc naaic ninh ceix jiu-baang nyei hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, ninh siouc kouv tengx Giduc nyei sin siouc kouv, funx, ninh gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv naaic gorngv dunh yunh nzoih fai gorngv maaih eix leiz naaic, ninh gorngv maaih eix leiz naaic bun mbuo mangc taux ninh gorngv eix leiz naaic, Baulo zuqc mienh hoic ninh. Ninh mbuo orqc, hoic ninh orqc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo hoic Ziouv. Weic zuqc naaic ninh mbuo noic mv duqv hoic Ziouv, weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih orqc, nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv baac ninh zoux Ziouv nyei bou, mienh hoic ninh, weic zuqc ninh mbuo oix hoic Ziouv. Naaic hnangv nor nyei, eix leiz hnangv nor, ninh mbuo hoic Ziouv, mv baac ninh mbuo hoic bou. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, weic zuqc naaic ninh div Ziouv zoux gong liuz ninh mbuo hoic ninh. Zien sic naaic hnangv yie gorngv mienh nzorng Ziouv cingx daaih nzorng ninh nyei bou. Naaiv jienv nyei, camv nyei mbuo njaaux Tin-Hungh doz nyei mienh aah, zorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac doz nyei mienh aah, maaih mienh a'hneiv gorx zipv, yaac maaih mienh a'hneiv gorx, mv daaih gorngv a'hneiv gorx zipv, mv baac maaih mienh nzorng gorngv mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Zorngv ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo a'hneiv zien leiz, mv a'hneiv Tin-Hungh wuov deix naaic ninh mbuo yaac nzorng zien leiz. Ninh mbuo zoux orqc, ninh gorngv ninh mbuo zoux nyei bun ninh funx orqc, ninh mbuo zoux hoic Ziouv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic Ziouv yiem tin-dorngh liuz ninh mbuo noic mv duqv Ziouv, mv baac naaic ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo hoic Ziouv. Da'hnangv mienv orqc, mienv haih noic mv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh noic duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun cing gorngv ninh hoic duqv deix, noic duqv deix Tin-Hungh. Weic Baulo tengx Yesu Giduc zoux kuv fienx nyei bou, zuqc hnangv nor, zuqc ninh nyei win-wangv hoic camv gorx. Zorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, yie an 20 yiemc naaiv orqc. Yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang 15 yiemc, 11 zaang 23 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'luoqc zaang 17 yiemc, da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang, Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'ziepc yiemc. Buangv nzengc orqc. Baulo ninh saauv taux ninh buangh zuqc nyei sic weic ninh zoux kuv fienx nyei gong. Zinh ndaangc ninh zoux Faa^laa^si naaic, mv deix mienh mv hoic ninh orqc. Ninh yietv sienx Tin-Hungh daaih, yietv zoux Tin-Hungh kuv fienx nyei bou hnangv, dongh zinh ndaangc caux ninh zuoqc wuov deix fai a'hneiv ninh wuov deix daaux nzuonx daaih doix-dekc ninh mi'aqv hnangv nor. Da'faam nyungc orqc, Tin-Hungh paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Naaiv mbuo buatc taux Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou. Baulo gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux jiu-baang nyei bou. Tin-Hungh zoux paaiv mienh zoux gong nyei mienh. Weic naaiv yiem jiu-baang naaiv orqc, mbuo mv dungx gorngv, O, mv dauh mienh paaiv yie fai mv dauh mienh heuc yie fai. Mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux. Mbuo ziouc hiuv duqv naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux, Tin-Hungh heuc mbuo zoux, Singx Lingh zoux gong tong taux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih hnyouv oix zoux nyei, mbuo yaac haih zoux nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo zoux nyei mbuo yaac jorm hnyouv, mbuo mv namx hnyouv. Mbuo jorm hnyouv zoux, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo zoux yaac mbuo yaac zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz weic haaix laanh mienh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Zoux Tin-Hungh nyei gong se mv zeiz Baulo ganh nyei za'eix. Baulo ganh nyei za'eix ninh mv oix zoux Tin-Hungh gong oc. Ninh nyei za'eix ninh oix hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh zorqv jienv sou mingh zorqv sienx Yesu mienh mingh wuonx loh. Mv baac Tin-Hungh nyei en njoux ninh daaih oc. Njoux ninh cuotv daaih liuz, ninh zieqv duqv Tin-Hungh en. Ninh gorngv, Ziouv, meih oix yie zoux haaix nyungc? Ziouv gorngv, Yie oix paaiv meih mingh zunh kuv fienx mbuox Janx. Yiem gorn ninh corc hoic Yesu nyei mienh, mv baac Tin-Hungh ken ninh nzuonx daaih, paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Cuotv liuz Tin-Hungh paaiv mienh zoux, mienh mv maaih mienh haih paaiv orqc. Mbuo haiz taux mienh gorngv, Mv dauh mienh paaiv ninh mbuo zoux, mv dauh mienh paaiv ninh mbuo zoux. Se gorngv mienh paaiv meih zoux nor, meih zoux ziqc i ziqc hnoi meih namx hnyouv mi'aqv. Zoux i ziqc hnoi dongh dauh mienh mv a'hneiv meih nor, meih yaac mv a'hneiv zoux mi'aqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh paaiv meih zoux nor, meih hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh heuc meih zoux liuz, meih zoux taux meih nzuonx seix. Meih gong naaic hnangv nor. Da'feix nyungc orqc, ninh hnangv haaix nor zunh Tin-Hungh nyei doz orqc? Yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 25 yiemc gorngv, Yie zoux nyei gong se oix zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Ninh oix zunh nzoih nzengc nor, Baulo hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei gong orqc? Ninh hnangv nor zunh Tin-Hungh doz, ninh hnangv nor douc Tin-Hungh doz. Ninh douc, ninh zunh Tin-Hungh doz nzoih nzengc. Njaaux nzengc Ziouv nyei waac, njaaux nzengc Ziouv paaiv ninh njaaux nyei. Ih jaax hnoi mbuo haih douc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih zunh Tin-Hungh waac nzoih nzengc naaic, hnangv mbuo nor yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou hoqc jienv mingh, yietc buonv yietc buonv hoqc jienv mingh. Mv zeiz gorngv mbuo oix norm dorngx mbuo hoqc deix naaiv, oix norm dorngx hoqc deix naaiv, maaih ziex norm dorngx mbuo mv oix hoqc taux, weic zuqc norm dorngx naaiv gorngv zuqc mienh, mbuo mv duqv mingh gorngv taux naaic, gorngv taux naaiv daaih gorngv zuqc mienh mi'aqv. Naaic mv zeiz njaaux Tin-Hungh nyei waac nzoih nzengc oc. Ninh, Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Ninh zunh Tin-Hungh doz nzoih nzengc naaic, hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 24 gorngv, Yie yaac maiv funx yie nyei maengc weic zuqc yie maaih haaix nyungc jaax-zinh. Yie kungx oix zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv yie zoux nyei gong. Naaiv se zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei en nyei kuv fienx. Ninh gorngv ninh maengc naaic yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih nduqc nyungc ninh zoux naaic, douc kuv fienx hnangv. Mbuo mienh naaic jienv jiex maaih dieh nyungc nyei lorqc, mv baac jienv jiex nyei gong naaic dongh naaiv bun taux ninh aqv. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc maaih nyungc mouz deic nyei. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih jienv jiex nyei, yiem mbuo maengc naaic, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo oix zuotc Yesu nyungc, oix zuangv Yesu nyungc, oix ziangh ei jienv ninh nyei mouz deic. Ninh nyei mouz deic haaix nyungc horpc ninh hnyouv naaic, yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc hlo yiem mbuo nyei sienx fim. Da'hmz nyungc, ninh njaaux nyei dongh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yangh, mv baac ih zanc mbiaangx yangh. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 26 yiemc taux 27 yiemc naaiv gorngv, naaiv doz se zinh ndaangc maiv gaengh, ninh gorngv maanc gouv maanc doic Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yangh, mv baac ih zanc mbiaangx yangh daaih. Mbiaangx yangh cuotv daaih bun ninh nyei mienh hiuv. Ninh mbiaangx yangh haaix nyungc? Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv. Ninh gorngv naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic se ndongc haaix jaaix. Mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx ndongc haaix jaaix bun taux mbuo, ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc. Hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv naaic gengh jaaix jiex bun mbuo, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx hiuv mbuo naaic benx Janx oc, bun mbuo hiuv duqv taux naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic se dongh naaiv aqv. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo zuqc jangx jienv oc, yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh njiec daaih naaic, lauh lauh ninh njiec nzunc wuov ndopv-liuh fai zaangc Tin-Hungh dorngx njiec nzunc baav mienh. Mv baac ih zanc oc, Baulo ninh gorngv ninh zunh nyei doz naaic, ninh njaaux nyei doz naaic, zinh ndaangc Maanc, ninh gorngv maanc gouv maanc doic zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc, zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, mv gaengh mbiaangx yangh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv. Mv baac ih zanc mbiaangx yangh daaih ih zanc ninh mbuo haih hiuv duqv. Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh mbuo hiuv duqv naaic. Tin-Hungh nyei za'eix naaic oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv gorngv mv gaengh mbiaangx yangh ninh ndongc haaix jaaix. Ih zanc mbiaangx yangh daaih ndongc haaix jaaix. Naaiv zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo mv hiuv duqv taux mv deix jauv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo daaih hiuv duqv mv deix jauv orqc. Yiem naaiv naaic hnangv nor. Naaiv naaic mv gaengh mbiaangx yangh nyei sic naaic, dongh naaiv ninh gorngv hnangv nor, Yesu Giduc yiem mbuo gu'nyuoz bun mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh njang-laangc. Naaiv nor mbuo hnamv taux hnamv zaaic nyei. Yiem loz-ngaengc waac coc naaic ninh mbuo hnamv zaaic dangh gorngv Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh, ninh nyei biauv fai gorngv mbuo nyei sin naaic benx Tin-Hungh singx dinc. Ninh mbuo hnamv zaaic naaic, hnamv zaaic gorngv mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo hnamv zaaic naaic. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh nyei dinc, se Tin-Hungh nyei mienh nyei sin. Zorqv mbuo doqc Lomaa Sou 8 zaang, 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc, E^fe^so Sou 2 zaang 22 yiemc, Yo^han Sou 14 zaang 23 yiemc, Lomaa Sou 8 zaang 9 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 yiemc, E^fe^so Sou 1 zaang 7 yiemc. Mbuo buatc taux buangv nzengc yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 19 yiemc, buangv nzengc ziex yiemc ziex yiemc nyei. Ninh gorngv taux mbuo, yiem loz-ngaengc waac nyei douc waac mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu oix daaih doz benx dauh baamh mienh. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Hiuv duqv gorngv Yesu oix daaih benx dauh baamh mienh. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac nor, ninh mbuo daaih bieqc hnyouv daaih, ninh mbuo yiem Siang-Ngaengc Waac ninh mbuo zieqv gorngv Yesu daaih njoux ninh mbuo, daaih zuoqc ninh mbuo. Mv baac Giduc yiem mienh nyei gu'nyuoz benx siang-mbiaangx yangh nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor. Naaic benx siang-mbiaangx yangh nyei sic, siang cuotv daaih bun ninh mbuo siang hiuv duqv oc, siang laauc yaangh daaih. Jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh se Tin-Hungh nyei singx dinc. Naaiv gengh jienv gorx siang-mbiaangx yangh. Ninh oix ninh mbuo hiuv duqv naaiv oc. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongh, weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Mbuo buatc oc, yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc zoux yie nyei baeqc fingx. 2 Ko^lin^to Sou 6 zaang 16 yiemc. Naaiv naaic gengh hnamv zaaic weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei sin, goux jienv mbuo sin benx cing-nzengc nyei, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, weic zuqc mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo doqc loz-ngaengc waac nyei mienh mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc. Ninh mbuo gorngv taux yiem loz-ngaengc waac naaic yietc hnyangx domh sai mienh bieqc nzunc ninh mbuo nyei zaangc cing-nzengc jiex nyei ndopv-liuh. Mv baac duqv bieqc naaiv naaic oc, mienh duqv bieqc naaiv se gorngv, o, duqv bieqc naaiv longx gau nor, duqv bieqc naaic deix baav haih benx meih nqa'haav laai wuov nzunc. Se gorngv meih mv saax uix, meih mv nyiemc njiec zuiz, meih mv dorh ziex nyungc saeng-kuv ziec liuz weic mienh liuz, meih bieqc taux cing-nzengc nyei dorngx. Ninh mbuo gorngv bieqc nyei ziangh hoc naaic, ninh zuqc zorqv hlaang ndoh jienv ninh mbuo ganh oc. Ndoh hlaang bieqc jienv weic zuqc bieqc norm dorngx naaiv maiv haaix dauh haih bieqc duqv naaic. Haaix dauh bieqc naaic ninh mbuo daic aqv. Nor bieqc mingh lauh deix nor, mv cuotv nor, ninh mbuo baeng baeng hlaang, haiz hlaang dongz nor, ninh mbuo gorngv, o, naaic mv gaengh daic yiem gu'nyuoz. Mv baac haiz mv dongz nor, ninh mbuo baeng cuotv, hiuv duqv ninh daic mi'aqv, mv maaih haaix dauh bieqc naaic zorqv duqv, weic zuqc norm dorngx naaiv cing-nzengc haic, Tin-Hungh cing-nzengc dorngx. Mbuo jangx duqv yiem Siang-Ngaengc Waac, Yo^han dorh tengx mienh ziouc muonz mienh leiz wuov, ninh nyei die bieqc mingh, Zacc^kaa^li^yaa bieqc mingh lauh gorx, weic zuqc yiem naaic mbu'ndongx qangx ziex hnyangx nyei, ziex baeqv hnyangx, Tin-Hungh mv caux ninh mbuo jiu tong oc. Ninh bieqc mv nzunc mingh, Tin-Hungh daaih caux ninh jiu tong fin-mienh douc waac. Ninh yiem wuov lauh gorx oc. Liuz ninh fin-mienh gorngv mbuox ninh nyei waac, ninh yaac mv sienx, cuotv daaih ninh yaac mv haih gorngv waac. Yiem lauh gorx ninh mbuo zungv laaic duqv ninh daic gu'nyuoz mi'aqv. Mv maaih haaix dauh bieqc mingh mangc. Naaiv naaic jienv gorx mbuox mbuo taux naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mbuo, mbuo buatc taux nqaengc nyei. Baulo ninh gorngv taux gorngv yietc nyungc naaiv, naaiv yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc taux mv gaengh laauc yangh, mv gaengh mbiaangx yangh cuotv daaih, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv naaic. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac ninh mbuo hiuv duqv naaiv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc goux mbuo nyei sin cing-nzengc nyei. Ging-Sou gorngv weic naaiv, Ging-Sou ninh gorngv maaih deix dongh mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc mbuo gorngv weic naaiv maaih deix mienh la'guaih nyanc la'guaih zoux, maaih deix butv baengc, maaih deix zuqc daic nor, weic zuqc ninh mbuo mv goux ninh mbuo sin cing-nzengc. Se gorngv mbuo mv goux mbuo sin cing-nzengc naaic, maaih ziex nyungc mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh zuqc daic maaih. Weic naaiv jienv nyei oc, jiu-baang sienx Yesu mienh, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc, mbuo zuqc goux jienv Tin-Hungh sin oc. Da'luoqc nyungc, ninh zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo ziouc zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Mbuo mienh oc, gorngv mbuo mienh waac gorngv naaic zunh oc, Janx-Gikc waac naaic ninh gorngv taux gorngv maaih eix leiz gorngv se dorng zuangx gorngv zien doz, Zunh naaic hnangv nor, mbuo mienh waac naaiv yie mv nangc oix longc zunh oc, mbuo haiz yie gorngv daaih douc hnangv oc. Zunh joux waac naaic loz-hnoi mienh gorngv mv dauh mienh zunh meih mengh dauh nor, zunh naaic zuqc deix mv zuqc deix goiv zunh mv bung jauv nyei. Maaih deix mienh gorngv ninh zunh doz nor, zuqc deix mv zuqc deix gorngv deix naaiv Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv, ninh mbuo goiv gorngv naaic Ging-Sou nyei eix leiz za'naaic. Janx nyei waac gorngv ninh mbuo naaic zungv zeiz yiem context oc, mv baac ninh mbuo goiv daaih benx proof text. Liuz goiv zorqv yiemc Ging-Sou daaih goiv daaih njaaux nor eix leiz, mv baac naaic Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux taux naaic. Mv baac liuz nor ninh mbuo dorh daaih zunh hnangv nor, mv baac yie nor yie gauh oix longc douc wuov joux waac. Douc naaic Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo yietc mouh se hnangv nor gorngv, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo yietc mouh hnangv meih tengx yie douc waac, meih hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv, benx douc naaic hnangv nor. Mv baac zunh naaic mv nangc yaac, mv baac naaiv naaic mbuo mienh faan ninh gorngv zunh nor, ninh gorngv ninh zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Naaiv maaih leiz gorngv ninh longc, ninh lengc jeiv dorh Tin-Hungh waac daaih mbuox mienh, dorng zuangx nyei mbuox mienh. Yie mbuo longc hnangv yie gorngv nor, ninh gorngv mv daan hnangv, gorngv yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh. Longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh, kuinx mienh. Naaiv mbuo buatc ninh zoux i nyungc oc, ninh kuinx caux ninh njaaux. Ninh kuinx caux ninh njaaux oc. Ninh gorngv da'yietv ninh kuinx mienh, kuinx mienh naaic goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic oc, ninh mingh taux ndau buangh zuqc sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo corc baamz jienv zuiz mingh nor, ninh dorh Tin-Hungh waac mingh kuinx mienh bun ninh mbuo mv duqv zoux jienv zuiz mingh. Weic zuqc ninh fiev gorngv zoux jienv zuiz mingh nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh fiev taux ziex kang yiem da'yietv Ko^lin^to Sou oc, da'luoqc zaang oc, mbuo buatc taux yiem Gaa^laa^tie Sou ziex kang ziex kang. Ninh gorngv jienv nyei, mbuox mbuo mengh nyei, ninh kuinx oc, ninh kuinx mienh gorngv heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh yaac njaaux mienh. Njaaux mienh caux Tin-Hungh hnangv nor juangc maengc ziangh. Njaaux mienh hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh. Njaaux mienh hnangv nor gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Njaaux naaic, njaaux mienh gan longx Tin-Hungh. Njaaux mienh hnangv nor ei jienv Ziouv za'eix, weic zuqc deix baav ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor zoux daaih aqc duqv ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei, ninh mbuo ziouc njaaux naaic. Mv gunv kuinx fai njaaux i nyungc qiemx zuqc longc cong-mengh. Cong-mengh naaic maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Cong-mengh fai gorngv wuonh zaang oc, fai gorngv cong-mengh naaic, wuonh zaang nyei gorn naaic yiem taaih Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei waac. Mv naaiv jienv gorngv bun mbuo, mv gunv gorngv mbuo zunh fai mbuo njaaux fai mbuo douc Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Naaiv se mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh gong. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, naaiv benx mbuo mouz laanh mienh nyei gong, sienx Yesu mienh gong. Naaiv se benx domh paaiv bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou naaic maaih biaa yiemc Ging-Sou oc, buonv-buonv kuv fienx sou maaih domh paaiv, the Great Commission. Maaih domh paaiv heuc mbuo mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh taux Yesu Giduc. Mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, tengx ninh mbuo zioux wuom nyei leiz. Ninh hnangv naaiv gorngv heuc ninh mbuo zoux Yesu sai-gorx, zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Naaiv naaic mbuo buatc taux mengh nyei, naaiv se lengc jeiv nyei gong bun taux mbuo jiu-baang mienh, mouz laanh mienh mbuo zuqc zoux nyei gong. Mv zeiz gorngv, ov, naaic dorh jiu-baang mienh zoux hnangv, zeiz oc. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'nyeic gorngv, dorh jiu-baang mienh yaac Tin-Hungh lengc jeiv nyei oc, bun qangx ninh daaih dorng zuangx nyei aengx njaaux Tin-Hungh nyei waac fih hnangv nyei. Da'cietv nyungc oc, yiem da'cietv nyungc yiem wuov 28 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh nyei mouz deic zoux Tin-Hungh nyei gong se hnangv Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 28 yiemc gorngv, yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx yaac njaaux fih hnangv nyei oc, njaaux ninh mbuo nyei. Zoux haaix nyungc ninh hnangv nor njaaux? Ninh gorngv ninh zoux haaix nyungc longc cong-mengh njaaux caux kuinx ninh mbuo? Weic haaix nyungc oc? Weic bun dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh ziouc dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv taux dunh yunh nzengc qiemx zuqc porv nyei. Dunh yunh nzengc naaic mv zeiz gorngv mv maaih zuiz fai yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv maaih daaih dunh yunh oc. Mv baac dunh yunh nzengc naaic yiem Janx-Gikc nyei waac naaic mbuo haih hlo daaih benx domh mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mouz deic, fai gorngv njaaux Ziouv nyei waac nyei mouz deic nyei mienh naaic, yie mbuo mouz deic naaic se oix mbuo sienx Yesu nyei mienh haih hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, haih benx domh mienh, haih ziangh, haih zoux benx Yesu nyei mienh, puix sienx Yesu nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor oc. Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang, mbuo buatc taux da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, Yie nyei dorn aah! Baulo gorngv mbuox taux Ti^mo^tai, Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih. Meih haiz yie dorng jienv zorng-zengx nyei mienh camv-camv, dorng zorng-zengx mienh camv nyei nza'hmien njaaux wuov deix waac. Meih oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, dongh maaih banh zeic njaaux mienh wuov deix. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zuqc yietc doic mienh njaaux jiex yietc doic mienh, yietc doic mienh njaaux jiex yietc doic mienh. Naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo gox m'baan mbuo cau fiem taux lunx baan oc, mbuo gorngv mv maaih lunx nyei mienh mingh buoqc zaangc aqv, lunx nyei mienh mingh leih go Ziouv. Mbuo nyei gong mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo nyei gong mbuo zuqc kuinx ninh mbuo. Mbuo nyei gong mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc oc, dongh mbuo haih zoux nyei, weic kuinx taux ninh mbuo, yuoqc taux ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mienh waac gorngv oc, dorh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Mouz deic njaaux taux Tin-Hungh nyei waac naaic, bun mienh haih mingh taux Tin-Hungh nza'hmien dunh yunh nzengc. Maaih eix leiz gorngv zuangv Tin-Hungh caux zoux ei Tin-Hungh hnangv nor lorqc. Mbuo oix jiu-baang mienh zuangv Tin-Hungh, zoux ei Tin-Hungh, naaiv sienx Yesu mienh hnangv nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zoux sic, mbuo ziangh mbuo nyei maengc zuangv Tin-Hungh nyei fai, zuangv Ging-Sou nyei waac nyei fai, naaiv naaic hnangv nor hnangv oc. Hungh heic nyei bun mbuo bieqc hnyouv eix leiz hnangv nor. Yiem baamh gen hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mv haih dunh yunh nzengc. Mv baac maaih hnoi dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo mouz laanh mienh haih duqv goiv yienc daaih, duqv buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh ziangh jienv mienh, daic mienh nyei mienh nangh daaih oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'2 gorngv, Giduc hinc cuotv wuov zanc, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo oix hnangv ninh wuov nor, weic zuqc Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. Mbuo mangc duqv taux norm hnoi oc, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Liuz mbuo buatc taux naaic Yesu nyei mienh, mbuo haih zuangv Yesu weic zuqc Singx Lingh oc, longc Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo baaux nzung naaic mv zeiz ziepc oc. Mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh nor, jangx mbuo baaux nzung oc. Naaic maaih eix leiz bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc taux 17 ninh gorngv, Ziouv nyei waac naaic, douh douc Ziouv nyei waac naaic maaih lamh longc. Mv daan gorngv hemx mbuo, njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo fai zorc mbuo zoux longx fai, se gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo zorqv yietc laanh mienh daaih, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mangc gaax ninh mbuo maengc mv goiv yienc nzengc fai oc. Zien-zien duqv goiv yienc nyei maengc hnangv nor benx mbiuv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux mouz laanh dongh ninh mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh nyei Ging-Sou naaic benx goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx yietc nyungc domh mbiuv taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Da'betv wuov nyungc oc, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei qaqv oc. Mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh naaic, mbuo zuqc qiemx zuqc qaqv oc. Qaqv yiem haaix daaih? Yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 29 yiemc, Baulo gorngv mbuox mbuo gorngv, Weic naaiv yie zoux gong kouv, longc nzengc Giduc nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv. Bun mbuo buatc taux nqaengc nyei oc, zoux gong kouv gorx oc. Naaic mbuo buatc taux ninh gorngv, Yie zoux gong kouv, mv baac weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv ninh zoux. Zoux gong kouv taux mv maaih qaqv nyei. Naaiv naaic Janx nyei waac hnangv nor oc. Qaqv nzengc mi'aqv. Zoux gong nyei qaqv nzengc mi'aqv. Maaih mienh wuov wetv ndau fai zoux haaix nyungc nor, ndam ga'naaiv fai zoux haaix nyungc mingh buonv orv fai nor, zoux gong ga'sie ninh mbuo qaqv haaix jangx ninh mbuo nzengc qaqv, zungv mv maaih qaqv mingh haaix ndau aqv. Naaiv yiem Janx-Gikc waac, yiem Janx-Meigaa waac yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo sieqv dorn mbuo hiuv duqv oc. Naaiv joux waac naaiv Baulo gorngv, Yie zoux gong kouv nor, labor. Yie zoux gong labor, mbuo sieqv dorn hnangv yungz gu'nguaaz nor. Yie mv yungz gu'nguaaz nor, daaih beiv nor mv nangc hnangv lorqc. Mv baac hnangv yungz gu'nguaaz, yie jangx zuqc yie zueiz jienv mienh yungz gu'nguaaz daaih, haiz mienh kouv gorx, haiz ngauh mv ngauh nyei, nauc mun gorx, hanc bungx pietv nyei daaih, dongz guinh naaiv guinh wuov, souv naaiv souv wuov, zoux nyei zoux. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo daux gaux ziex nzunc nyei, zoux ziex nyungc nyei. Sorng mbuo mangc YouTube ih zanc maaih camv gorngv ninh mbuo, mbuo mienh zoux zinh ndaangc wuov douc mv maaih daaih. Ih zanc nor maaih daaih. Mv baac naaiv naaic dongh joux waac. Meiv Guoqv nyei waac naaic daaih dongh joux waac, labor. Ninh mbuo zoux gong kouv gorx, ih zanc mbuo yungz gu'nguaaz naaic daaih hnangv nor, gengh kouv haic oc. Nor nor mbuo buatc taux mbuo mienh mv maaih haaix nyungc baac mbuo duqv meih maa mbuo yungz mbuo cuotv daaih naaic, hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh yungz mbuo kouv haic. Mv baac mv fih longc kouv lorqc, yie hiuv duqv nyei. Maaih deix mv haiz kouv, mv baac maaih deix kouv, mv baac maaih deix zungv haih ndortv maengc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Meih zoux gong kouv weic Tin-Hungh naaic, maaih deix zoux mv haiz kouv weic Tin-Hungh. Maaih deix zoux gong kouv gorx, maaih deix kouv gorx zungv haih ndortv maengc nyei, maaih ziex setv ziex nzangh nyei. Se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux jiu-baang nyei bou, Baulo gorngv, Yie zoux jiu-baang nyei bou, zoux kuv fienx nyei bou, meih mbuo zoux kouv nyei fai mv kouv? Longc nzengc hnyouv zoux fai longc nzengc qaqv zoux fai? Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac oc, naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo dorh nzung oc. Naaiv dorh nzung mienh dorh nzung daaih gorngv maah, mbuo zoux kouv nyei fai? Mbuo longc ziangh hoc hoqc nyei fai? Mbuo longc ziangh hoc yiem biauv hoqc nyei fai? Longc ziangh hoc hoqc kouv gau fai? Mbuo buatc oc, yie mbuo baaux da'yietv jiex nzunc yiem da'yietv diuh nzung ih hnoi nor mbuo daaih nziouv deix oc. Naaic yie mbuo hoqc kouv gau naaic, baaux daaih mv haih da'yietv nzunc. Mv baac yie naaiv mingh i hlaax nyieqc fai nor mbuo haiz haih mi'aqv. Weic zuqc zuqc gengh hoqc kouv nyei, zuqc njiec qaqv nyei, njiec ziangh hoc nyei zoux. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mv gunv oc mbuo zoux haaix nyungc baac, mbuo gengh zuqc longc qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong fai jiu-baang nyei gong. Tin-Hungh bun qaqv Baulo zoux gong kouv. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se mv zeiz yie mi'aqv. Ninh gorngv, Zinh ndaangc yie ziangh weic yie ganh, mv baac ih zanc yie ziangh weic Tin-Hungh mi'aqv. weic yie sienx Tin-Hungh caux Yesu juangc maengc ziangh. Ninh gorngv eix leiz hnangv, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh, mbuo buatc Giduc yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv ziangh jienv, Singx Lingh yiem mbuo hnyouv ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Weic naaiv Baulo ninh mbuox Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 13 gorngv, Baulo gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie zoux duqv aqv. Haaix dauh bun mbuo maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong oc? Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, dorh nzung hnangv, mbuo yaac zuqc bangc kaux Tin-Hungh qaqv. Mv zeiz gorngv, O, yie ganh haih baaux, yie mv zuqc hoqc, mv zuqc bangc kaux Tin-Hungh qaqv, mv zeiz. Mbuo douc kuv fienx oc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh qaqv. Weic zuqc haaix nyungc? Gorngv Tin-Hungh waac ganh nyungc nyei, mv baac Tin-Hungh nyei qaqv oix zuqc Singx Lingh dorh mingh taux bieqc mienh hnyouv. Yie haih gorngv Tin-Hungh nyei waac mingh taux mbuo m'normh nyei oc. Mv baac mv bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv yiem mbuo haiz nyei m'normh dorh bieqc mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv ei oc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo jangx jienv yiem mbuo ganh nyei maengc haaix nyungc baac yiem naaiv seix zaangc nor, mv deix buo nyungc nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo zuqc hoqc hiuv. Se gorngv mbuo mv haih, mbuo zuqc hoqc zoux. Mv baac yietc nyungc naaic mv maaih haaix dauh haih tengx oc. Mbuo mv hiuv, mbuo mv haih naaic, mienh haih tengx mbuo nyei. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mienh haih njaaux mbuo, mienh haih dorh mbuo, mienh haih tengx mbuo gorngv hnangv nor gan Tin-Hungh, hnangv nor zoux ei Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih yietc nyungc naaic, mv maaih haaix laanh mienh haih tengx mbuo naaic, mbuo nyei eix oc, mbuo zuqc ginv nyei, mbuo nyei will, janx nyei waac gorngv oc, mbuo nyei will naaic mv maaih haaix dauh ginv tengx mbuo, mbuo ganh zuqc zoux. M'daaih hnangv nyungc-nyungc sic mbuo nyei maengc nor hnangv nor, haaix dauh baac yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv nzengc. Maaih ziex nyungc waaic nyei mbuo mv duqv nyanc, mv duqv hopv, haaix dauh hiuv nyei. Maaih mienh hiuv duqv naaic liuz, ninh mbuo maaih eix, ninh mbuo ginv daaih mv eix jienv zoux mi'aqv. Ninh mbuo haih hnangv nor. Maaih mienh mv haih, gunv duqv ninh mbuo eix oc, gunv duqv ninh mbuo hnyouv, gunv duqv ninh mbuo will daaih ninh mbuo ei jienv naaic zoux hoic ninh mbuo ganh. M'daaih hnangv mbuo nyanc pou-tong nyei ga'naaiv nor, mingh ndie-sai biauv, ndie-sai gorngv mv nyungc mv duqv nyanc, maaih nziaamv-gaam baengc mv duqv nyanc naaiv, mv duqv nyanc naaiv, mv duqv nyanc naaiv nor. Mv baac zorqv mienh bun ba'jaauh biouv yietc mbuoqc daaih hnangv nor zoux oc. Maaih mienh zueiz jienv gorngv nyanc norm duqv mienh, o, yie daaih gunv jienv nyei nzuih. Yie naaic yie zueiz jienv nyanc 10 norm mv baac corc haiz mv gaux oc. Weic zuqc haaix nyungc oc naaic, weic zuqc nyungc naaic benx mbuo nyei mau nyei jauv aqv. O, ndie-sai, zanc mingh buangh ndie-sai lamh taux naaiv, tov ndie-sai aengx jaa deix i ziex hlaax nyei daaih buangh maah. Yie tiuv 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 jienv ziangh hoc mingh gorx, tiuv gorx tiuv camv nzuonx daaih ninh mbuo mv longc meih zoux ninh mbuo nyei mienh aqv oc, mv haih fungc zoux zuqc mingh aqv. Mingh taux ninh gorngv, o, meih zuqc bun naaiv ndie meih nyanc aqv. O, zuqc nzauh aengx tov buo hlaax nyei bun yie mingh douc. Yie mv hiuv, hiuv nyei lorqc. Yie mangc nzengc deix ga'naaiv zoux haaix nyungc maaih nyungc baengc, zoux haaix nyungc maaih nyungc, mbuo hiuv duqv nzengc. Nyanc nyungc hoic hiuv duqv nzengc. Mv baac yietc nyungc naaic mbuo nyei eix oc, mbuo mv hingh. Mv zeiz gorngv mbuo nyei knowledge, mv zeiz gorngv mbuo nyei skill, mv baac mbuo nyei will. Mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv, mv zeiz gorngv mbuo mv haih. Mv deix naaic mbuo hiuv, mv baac mbuo mv maaih hnyouv, mv maaih eix dongh zoux nyei. Haaix gorngv mienh mbuo maaih deix nor, mv deix naaic mv nyauv taux mbuo, yie daaih mv nyanc biouv mienh nor, mbuo daaih mv zuqc nzauh, okay? Daaih hnangv nor mienh oc, naaic mbuo mv zuqc nzauh taux. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo nyei eix naaic mv hingh jiex biouv. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo suei ganh nyungc oc. Maaih deix mienh naaic hnangv ninh mbuo mienh zoux wuom-gaam daaih nor, ninh mbuo suei mi'aqv, buatc hnangv daaih buatc hungx jienv bung mingh aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv haih hingh jiex ninh mbuo eix, ninh mbuo hiuv duqv naaic mv benx bun ninh mbuo, mv baac mv hingh jiex ninh mbuo eix. Mbuo mouz laanh maaih naaic hnangv nor. Mouz laanh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daaih gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc haih ei jienv Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh bun mbuo nyei eix oc, bun mbuo nyei will haih ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux. Ih hnoi mbuo hoqc nyei dongh naaiv aqv. Sienx Yesu mienh oc, fai jiu-baang nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx yietc norm sin nyei mienh. Giduc nyei sin, weic Giduc zoux m'nqorngv zoux bieiv dorh mbuo. Mbuo mouz laanh Giduc mienh fai Yesu mienh, mbuo oix zuqc zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei buonc gong. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei, mbuo zuqc maaih orn-lorqc nyei zoux. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, Tin-Hungh paaiv yie zoux haaix nyungc gong yiem naaiv Mienh Baptist jiu-baang? Yie mv daan gorngv kungx mingh zueiz jienv muangx, mv baac maaih nyungc yie haih zoux nyei. Hnangv nor yie hnamv jienv gorngv, o, yie mv zoux gong mi'aqv, yie dingh gong mi'aqv. Haaix dauh mienh butv baengc yiem mbuo jiu-baang, yie niouv cie mingh ndie-sai biauv mangc. Mbuo zuqc maaih nyungc eix mbuo hnangv nor ginv oc. Ndortv deix cie youh aac, mv benx haaix nyungc. Ndortv deix haaix nyungc baac yie haih mingh aeqv, nongx haaix. Se daaih yie liemh cie mv haih niouv nor yie nzauh aqv. Nor yie haih mingh nor, yie zuqc dingc ziangx hnyouv hnangv nor. Mbuo haih hnangv nor zoux. Fai gorngv mbuo haih gorngv, o, yie haaix laanh mienh yiem jiu-baang oc, ninh mbuo gorngv heuc mbuo daux gaux nor, yie fiev jienv cuotv mingh. Nzuonx mingh yie gengh mangc jienv norm-norm hnoi yie naaic daux gaux, siec hnoi naaic yie daux gaux weic deix mienh. Mbuo zuqc maaih nyungc eix oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo haih nyei, mv baac mbuo zuqc maaih eix hnangv nor zoux. Mv daan hnangv oc, maaih ziex nyungc mbuo yiem naaiv jiu-baang haih zoux. Mv daan gorngv naaic yie gorngv nyungc zeiv nyei, maaih ziex nyungc yiem mbuo jiu-baang naaic, hnangv Da'yietv Bide Sou 4 zaang 10 yiemc nzutv zunv bun mbuo gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, yaac oix zuqc zoux, oix zuqc goux longx. Haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic naaic, yiem mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv, bun mbuo duqv zipv zingh nyeic nyei mienh oc. Mbuo maaih zingh nyeic nyei naaic, mbuo gengh oix zuqc longc daaih tengx zuangx mienh, bun ninh mbuo haih zipv oc. Mv daaih gorngv bun mbuo duqv zipv zingh nyeic naaic, mv ndortv naaic. Se gorngv mbuo haih maaih zingh nyeic zaax ndaanh oc, zaax keyboard oc, mbuo mv zoux nor lauh deix mbuo la'kuqv mi'aqv. Patv ga'naaiv baac haaix nyungc baac haaix nyungc baac fih hnangv nyei. Mbuo lauh deix mbuo mv zoux naaic mbuo piatv mi'aqv, deix zingh nyeic mbuo ndortv mi'aqv. Hnangv yie gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih oc, yie maaih yietc nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun yie naaic, yie mv gamh nziex mi'aqv. Zinh ndaangc gaengh sienx Tin-Hungh naaic maiv doic gorngv fungc aqv. Mv baac yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv liuz, zieqv duqv Tin-Hungh waac daaih liuz, yie mv gamh nziex. Hnangv naaic yie maaih qangx yie mbuox mienh mv zuqc gamh nziex, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hingh jiex gamh nziex nyei, mbuo nyei sienx fim bun mbuo hingh jiex gamh nziex nyei sic. Mbuo ni oc, maaih haaix nyungc dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh tengx bun mbuo oc, bun mbuo haih longc daaih mingh tengx mienh. Tin-Hungh bun mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic? Maaih deix gorngv, O, yie haih zuangx ga'naaiv fai oc? Meih haih zuangx ziex nyungc duqv daaih fai oc? Maaih deix gorngv, Yie haih zuangx ga'naaiv daaih. Mv baac ih jaax hnoi mbuo hnamv daaih oc, mbuo gox jienv mingh, mbuo zuangx daaih maaic duqv 10 ndorn gauh yaauc fai zuangx daaih bun mienh liuz duqv deix zingh nyeic gauh yaauc. Yietc zaanv wuom bun Tin-Hungh nyei mbuox oc, mv baac mv ndortv zingh nyeic naaiv. Yie zuangx daaih maaic duqv 10 ndorn mv baac mv zic maah, mbuo gox deix nyaanh naaic. Naaiv yie bun mienh, bun jiu-baang mienh gauh yaauc, dorh jiu-baang mienh mv haih zoux ndeic fai mv maaih ndeic fai oc. Yie gorngv hnangv naaiv yie la'kuqv mbiauh. Maaih deix gorngv, yie mbuo jiu-baang mienh lorqc, mbuo jiu-baang naaiv gengh nongx gauh lorqc. Yie mv zeiz hnangv naaiv gorngv daaih gorngv weic zuqc oix mbuo bun ga'naaiv yie mbuo, mbuo bun ga'naaiv yie mbuo gengh camv gormx fungc aqv. Yie mbuo biauv naaic, yie mbuo gorngv mbuo nzie jienv yie mbuo oc, yietc kang jiex kang haaix nyungc lai baac mbuo maaih nyanc yie mbuo duqv nyanc nzengc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mv gunv gorngv mbuo zoux naaic nyei oc, mbuo yaac haih zoux naaic jienv mingh wuov douc. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic naaic hnangv nor. Maaih deix naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei zingh nyeic naaic caux mienh nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Mv baac haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo longc zingh nyeic naaic, mbuo zuqc zoux weic tengx zuangx mienh, mv zeiz weic mbuo ganh. Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang mienh oc, mbuo mouz laanh mienh duqv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux buonc gong, mbuo zuqc zoux. Mbuo zoux mv baac mv zeiz gorngv zoux hnangv, mbuo zuqc maaih orn-lorqc nyei zoux, mbuo zuqc a'hneiv nyei zoux. Naaiv nzunc baav oc, naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo, naaiv gorngv taux yie ganh oc. Nzunc baav naaic mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo gorngv, O, yie njaaux duqv 26 hnyangx aqv. Maaih deix mienh corc dorh daaih daanh oc, ninh gorngv, Meih njaaux duqv 26 hnyangx mv buatc mienh muangx, naaic ndortv hnyouv ga'saah. Se gorngv yie njaaux weic mienh nor, yie ndortv hnyouv gorngv fungc. Mv baac ninh mv zeiz oc, weic zuqc yie ei jienv Ziouv paaiv yie zoux nyei gong liuz, mienh ei mv ei naaic, yie mv haih gunv taux naaic. Yie mv haih gorngv yie hnyouv oix gorngv mienh ei, mv baac mienh ginv ei naaic, jiex gorngv mbuox mbuo ni oc, mienh mv hiuv duqv nor, ninh mbuo zuqc hoqc hiuv. Mienh mv haih nor, ninh mbuo zuqc hoqc zoux. Mv baac mienh ginv ei naaic, yiem ninh mbuo will naaic, mv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo cuotv liuz ninh mbuo bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh waac, ginv ei Tin-Hungh waac. Hnangv naaic naaic gengh jienv gorngv bun mbuo weic naaiv oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv yiem Tidatc Sou da'1 zaang da'7 gorngv, weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, mbuo benx goux gong-mienh. Zoux nyei gong naaic goux jienv bun jiu-baang mienh haiz zien doz-leiz. Liuz zuov taux yie buangh Tin-Hungh oc, Yaagorpc gorngv njaaux nyei mienh dingc gauh hniev jiex. Zuov taux yie buangh Tin-Hungh nor, Tin-Hungh gorngv, M'deix mienh zueiz jienv meih njaaux duqv 26 hnyangx naaic, meih mv njaaux ninh mbuo zoux cing-nzengc, yie njaaux ninh mbuo camv gorx. Meih mv njaaux ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo, mv njaaux ninh mbuo guangc wuov deix njaaux nyei. Hnangv nor zoux oc, ninh mbuo ganh ginv ei. Hnangv nor, yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv, meih zoux siouv gaengh nyei mienh, buatc douz zieqc, meih mv gorngv mbuox mienh douz zieqc nor, douz zieqc mienh biauv, meih zuqc ndaam-dorng. Mv baac janx-zaqc daaih aqv, meih gorngv janx-zaqc daaih loh, mbuo zuqc mbungh jienv zuqc simv, douz zieqc loh, mbuo zuqc, mbuo siouv gaengh mienh, mbuo hnangv nor donv liuz mienh, mv baac mienh mv guen mv goux mv biaux cuotv, mv simv mbungh, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Naaic jienv nyei oc, zoux dorh jiu-baang mienh, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh. Ging-Sou ninh gorngv maaih hnoi hnangv Matv^taai Sou 25 zaang 24 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, gorngv taux Yesu gorngv taux buo dauh mienh nyei waac-beiv oc, buo laanh mienh nyei waac-beiv nor oc, mbuo gorqv-mienh duqv nyei zingh nyeic ei mbuo ganh zoux nyei. Ninh gorngv maaih deix mienh duqv mbu'ziex 5 talent, 3 talent, 1 talent, mbuo duqv nyei oc. Tin-Hungh bun nyei fuqv mbuo, mbuo wetv biopv jienv fai? Fai mbuo dorh mingh zornc weic Tin-Hungh? Tin-Hungh mv daan heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Tin-Hungh heuc mbuo zoux ninh nyei gong, paaiv mbuo zoux ninh gong. Mv gunv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo ganh zuqc zaah mangc gaax, Tin-Hungh bun yie haih zoux haaix nyungc? Tin-Hungh bun yie haih zoux haaix nyungc oc, meih zoux naaic. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo retire wuov deix oc, mbuo mv zuqc zoux gong wuov deix, mbuo zoux ziangx gong wuov deix naaic, haaix dauh mienh mv longx yiem mbuo jiu-baang yiem ndie-sai biauv naaic, mv zuqc mienh gorngv taux haaix taux mbuo zungv ginv mingh mangc. Naaic benx mbuo nyei buonc gong oc. Yesu gorngv, Yie yiem wuov, yie mv longx nyei dorngx mbuo mingh mangc yie, yiem loh mbuo mingh mangc yie, yie mv maaih lui-houx zuqv mbuo bun yie zuqv. Naaic dongh naaic oc. Maaih leiz gorngv mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh naaic, yietc zaanv wuom zungv ndortv. Mbuo zoux weic Tin-Hungh mv zeiz weic mienh. Maaih deix gorngv, Yie mingh ndie-sai biauv mangc liuz mienh mv gorngv laengz zingh. Yie tengx liuz ninh mbuo mv gorngv laengz zingh. Mbuo mv zeiz zoux weic zuqc duqv laengz zingh. Mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, weic zuqc zingh nyeic naaic Tin-Hungh bun mbuo. Weic naaiv oc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic longc fu-sux Tin-Hungh. Hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 11 ninh gorngv, Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Mv baac sienx Yesu mienh oc nyei gong naaic mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv oc, mbuo mv hiuv duqv nor mbuo zuqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih deix mbuo zuqc hoqc zoux nyei. Mv baac liemh mbuo oc, yiem mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei will naaic mbuo zuqc ginv ei, ginv mbuoqc, ginv muangx Tin-Hungh waac. Yiem jiu-baang oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac yie njaaux mbuo. Mbuo gorngv, O, Tin-Hungh mienh haih zuqc hnangv nor ziangh zoux, yie njaaux mbuo nyei yiem naaiv Ging-Sou waac. Mv baac yiem mbuo ganh nyei hnyouv mbuo zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv ei oc. Yesu, mbuo buatc Yesu ganh nyei maengc. Yesu ninh gorngv, hnangv daaih, hnangv jangx Yesu, yie hnamv daaih, se gorngv Yesu mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv nor, hnangv jangx mienh sienx nor nyei. Mv baac butv-zoih mienh taux daaih gorngv, Ziouv aah, yie hnangv zoux duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv, Mv deix lingc, mv deix leiz meih ei nyei. Gorngv, O, yie cuotv seix faix yie ei nzengc mv deix leiz mi'aqv. Mv baac mv dauh mienh lunx mienh ninh hnamv gorx, mauv gorx baamh gen, guei gorx baamh gen, hnamv gorx nyungc-nyungc zinh nyaanh jauv ninh maaih camv gorx. Yesu gorngv, Maaic nzengc mv deix ga'naaiv gan jienv yie mingh duqv mi'aqv. Weic zuqc naaiv mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu zuqc maaic nzengc mbuo ga'naaiv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mv dauh mienh naaiv ninh hnamv gorx ninh mv deix baamh gen ga'naaiv naaic ninh mv haih hnamv Tin-Hungh nyei aqv. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc bun ninh zoux da'yietv nyungc eix leiz hnangv nor. Ninh gorngv, O, hnangv nor naaic yie mv siaaux, yie yangh jienv jauv mingh mi'aqv. Mv dauh mienh soux-soux yangh jienv jauv mingh mi'aqv. Ninh ginv hnangv nor, ninh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv, ninh hiuv mi'aqv. Ninh haiz mi'aqv, ninh hiuv mi'aqv. Mv baac ninh mv ginv. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo nyunc mbuo nyei eix, nyunc mbuo nyei will muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo nyei eix doix-diuc Ziouv nyei eix, bun mbuo nyei hnyouv haih doix-diuc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Ziouv nyei en gengh hlo haic bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh ninh mbuo mv gaengh duqv naaiv lengc jeiv nyei mbiaangx yaangh nyei sic. Gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh duqv Yesu Giduc zoux yie mbuo Ziouv, duqv Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, Zaangc Diex, ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei njang-laangc, ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv maiv doic faaux mbong. I^saa^laa^en Mienh ninh gorngv ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec gu'nguaaic mbong gu'nguaaic, ninh mbuo maiv doic gorngv maiv doic faaux. Mv baac yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, yie mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem yie mbuo nyei maengc, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo, duqv Tin-Hungh Singx Lingh yiem jienv yie mbuo hnyouv, zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev yie mbuo gengh haih hiuv duqv dingc, yaac haih bungx laangc gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Mv gunv gorngv baamh mienh haih leih nqoi yie mbuo. Ging-Sou ninh gorngv domh mienh die maac muoz-doic cien-ceqv haih leih yie mbuo nyei, mv baac Ziouv yietc liuz mv leih yie mbuo. Weic naaic bun yie mbuo sienx Yesu mienh, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv yiem Ziouv, bun yie mbuo gengh dongh Ziouv paaiv yie mbuo, bun yie mbuo maaih nyei banh-zeic. Zaangc Diex, Ziouv ceix nyei fuqv bun yie mbuo longc weic Ziouv, mv zeiz longc weic naaiv baamh gen, longc daaih weic bun Ziouv duqv mbuox duqv njang-laangc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.